Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra yine video çekiyorum. Çünkü arkadaşlar ben kanalımı kapatmıştım. Değil abla geliyor. Aynen. Kanalımı kapatmıştım ve video atmıyordum. Uzun bir zaman oldu yani. Bir iki ay, 3 ay falan oldu. Bir iki ay mı? 3 aydan da fazla oldu. Aynen. Oldu. Çok fazla oldu hatta. Hatta biz 2016'dayken evet. Arkadaşlar şimdi ben kanalımı açmaya karar verdim. Ve Meryem kapandı. Evet. Ben kapanmadım şu anda. Ve şu anda kış ve biz Antalya'da olduğumuz için hava çok sıcak. Evet. Ve Meryem de kapalı olduğu için mecbur sıcaklara katlanıyor. Bari şunu çıkar. Bu hiçbir şey olmuyor ki. Aslında ben neyse. Söyleyeyim. Arkadaşlar bugün gözlerimiz kapalı resim çizeceğiz ve yönetmenimiz orada. Yönetmenin eli kırıldı. O yüzden yani kırılmadı, etin ezilmiş. Aynen, az bir şey. için. O yüzden çıkamayacak. Ve bize hangimizin resmi daha güzel olmuş onu söyleyecek. Cezamız da acı biber. Evet. Yemek. Ama su içmek var mı? Hı? Yok mu? Arkadaşlar biz göz bandı falan yapmayacağız. Gözlerini açan gerçekten diskalifiye oluyor ve bu videoyu o kazanıyor. Diğer kişi kazanıyor. Evet, bu var. Kalem falan var. Aynen, kalem falan var. Sen hangisini seçeceksin? Burada da kartlar var. 4 ona 4 tane olacak. Ay, açalım. Hangisi? Pembe mi? Ben de kırmızı alayım. Açacağım ben. Silgi de var. Ben de açayım. Bunlar pastel boya. Açılan pastel boyalar. Dökülüyor hep. Neyse şuraya. Atmıyor işte. Niye yalan söylüyor? Ne? Arkamdaki. Bugün Dileklerin evinde kalacağız belki. Belki inşallah. Gece yarısı da video atarız yani. Yani. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce ben çekeyim mi? İkimiz çekeceğiz. Taş kağıt makas yapalım. Yok, ikimiz çekeceğiz de. Ne? Bulut. Ya çok kolay. Benim yazdım çıktı. Ağaç. Ya abi ya. Hadi kapatıyorum. 3, 2, 1 başla. Çizdim mi? Açtım. Bakın. Bu nedir? Benim böyle. Sen çiçek çiz. Benim böyle. Hangimizinki daha benzedi? Ablan diyor, onu seçme bak. Evet. Bu bulut, bu ağaç. Hangisi daha benzemiş? Hadi Kevser. Sanki. Ben. Tamam. Tamam, 1-0 önde. 1-0 öndeyim. En altı koyalım. Şimdi başını çekeceğim. Gözüme takıldı. Allah'ım, ölüm. Kız. Kedi. Sen kedi normal. Bir dakika, ben kedi nasıl çizeceğim? Bilmem artık. Hadi kapat. Ben neydi? Kız. Ha, anne. Açtım. Oha! Ben gözlerini koymayı unuttum. İnanmıyorum. Benimki böyle. Benimki kızdı. Benimki de kediydi yani. Güzel Hangimizinki de yani. Bakayım. Dileğinki tabii ki de. Yaha! Düşüneyim. Sen. Hadi. Dilek ikinci kazanmış oldu. Evet. Ben şunu çekeceğim. Onu çek. Hayır. Bir daha dönmek yok. Onu biliyoruz, kuş. Ne bu? Kalp. Ama kuşu ne yapacağım gitti. Kalpmiş. Ha? Ne? Hayır, o değil. Bildiğin kuş. Nasıl kuş çizeyim ben? Bilmiyorum, kalp. Hadi 3, 2, 1. Ben yaptım da çok kötü olmuş. İğrenç çiziyorum şu an. Bakalım. Bunu yapmasaymışım, güzel gidiyordum ama. Benimki şu. Bakayım. Kalp. Bakalım. Bakalım şimdi. Hangisi? Abla bu ne ya? Allah aşkına ya.
Dilenki daha güzel. Dilek 5 ver. Dilenki 3. oldu. Bakalım ablamın Ben içinde. çektim. X. Evet tamam. Abla düzgün Benimki ne kaldıydı? çıkmazsa Balık. Ha? Onu da ben yazdıydım he. Niye yazıyorsun? 3, 2, 1, 0. abla sana ne çıktı? Çiçek. Sonra. Bu ne abi? Ya oha yaptım. Sen benimkine bak. Bakalım hadi. Bak. Ablamın 2. Niye bağırıyorsun? 3 1 yine de şey yiyor. Abla. Ben yine yiyorum ama küçük yesem. En büyüğü yiyoruz. Ya. Öyle demiştik başta. Dilek ne zaman dedi? Dedik ya. Hayır. Sen küçük. Tamam şunu ye. Su içebilir miyim yedikten sonra? Su içmek yok. Nasıl? Hayır dedik ya. Hayır yerken içmek yok dedin. Su yedikten sonra var dedik. Hayır öyle bir şey yok. Dedik. Hayır yoktu ya. Dayanamam ben. Hadi ye. Bir şey olmaz. Ağzımda Hadi. Allah'ım hiç kızarmış. Hadi ye. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Meryem. Dilek ama korkuyorum ağlayacaksın. Ben üzmüyorum. Ben yemezsem. Hadi Meryem. Al tamam sana acıdım al şunu. Burada. Küçükler ama daha acı. Hayır yok. Yok Meryem. Yok. Dayanırsın ağzını. Yuttum. Kamera. Hayır Meryem küstüm oynama benimle. Yuttum. Çeşme suyu içmeseydin mi? Gelmek çok güzel bir duyguymuş. Tamam hadi. Gel otur. Evet arkadaşlar bu videonun da buraya kadardı. Ama Görüşmek hepsini yuttum ya. Evet. Görüşmek Kayazda bu. Görüşmek dileğiyle abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Dur, kapatmam gerek. Ha bu arada yönetmeni göstereyim. Elini göster bakayım kesin.